Tua nam lunggel dih vaw, i Zogam galgim sinam. A ciangcianga thilzang bangin kithehzak ung. I melma dogalte i gam lei dai hong kekek. Tua lo ve, salpha dam lai buang hi veng. Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, Chin vom ciah zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin cu. Na minam na sisan hi mawk lo maw? Aw ka nam lunggel dih vaw, ngia in zong kua nei a, phial va lengten a giahna bu nei buang hi. Na laitang na lo hiam, singgam a pemta bang liam, i laizomte al bang mangpham liang ding maw? Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, Chin vom ciah zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin cu. Na minam na sisan hi mawk lo maw? Ka laizom kikhen thei lo hi, na sisan kaidang thei lo. Ei le ei kihuai in kidon ve ni. Siansin thu pai bang pom hi, ei lama sianmang kop hi. Sin thu khat in i Zokul ciang khawm ve ni. Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, Chin vom ciah zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin cu. Na minam na sisan hi mawk lo maw? Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, Chin vom ciah zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin cu. Na minam na sisan hi mawk lo maw? Na minam na sisan hi mawk lo maw? satsa i Zogam leitang ngan bang it vangin, singta lua din cinvom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei-a husal phate, na sang min ngai phadiak sang zo ta lai-a. Pupa satsa i Zogam leitang ngan bang it vangin, singta lua din cinvom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei-a husal phate, na sang min ngai phadiak sang zo ta lai-a. Sansi luangin na tu khaicite mawk luat mawk vei lo ding, mawk maimal lo ding, hong po kik pelmaw ding zo sin lai-a. Zogam a ding suahtakna khaici hong hi pelmaw ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, Zogam salpha, khau bang hong sutsut ding. Pumtak sang ngei na sumlu, leitak sang piaktak sang ngei, elom sang ngei Zokhan khual vang hi maw. Lungsiat mangin i Zogam zing ni hong suaksak ding a, sun nitangin nunnuam lam bang pak ding. Sansi luangin na tu khaicite mawk luat mawk vei lo ding, mawk maimal lo ding, hong po kik pelmaw ding zo sin lai-a. Zogam a ding suahtakna khaici hong hi pelmaw ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, sansi luangin na tu khaicite mawk luat mawk vei lo ding, mawk maimal lo ding, hong po kik pelmaw ding zo sin lai-a. Zogam a ding suahtakna khaici hong hi pelmaw ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, Zogam salpha, khau bang hong sutsut ding. Oh, Zogam salpha, khau bang hong sutsut ding. Oh, Zogam salpha, khau bang hong sutsut ding. Hello, hello, leitung bup a om Zomite, i dam kim tek hiam aw? Tuni in ah a thakin ah ZWP Live panin ah ong muak kik ung. Zomite i omna ciat ah, tun tukal hi leh mate, nute ni zong ong tung ding hi ta, a masa in ah, Zomi Women Power tawh kivaipuai hi manin ah, i omna tek ah, nute ni nuamtakin a zang thei dingin ah deihsakna ong pulak ung. Bek tham lo in ah tuni pen, bang gel ka hi uh hiam cih leh, nung in ah hong nusia salpha teng a dingin zong zahtakna hun khat nei nuam hi hang. Bang hiam cih leh nute in ah tate pen ki-it ngaungau in ah nu nei lo kuamah ki-om lo a mate. I nute ki-it tek a, i nute in ei itna sangin ah lianzaw in hong it ahih manin ah tuni in ah hong nusia khin salpha teng a dingin ah zahtakna hun khat i zang nuam mate. In ah a masa in mate, i zat ngeingei tawmcik khat zang phot ni mate. Ka omna ZWP te tangkona teng i man khit ciang salphate zahtak piakna nei ding mate. In ah hong tuni a hong en khin, hong en ten hong na share sak un maw, hong na share sak lai un maw. Hehpihna tawh, Din Mang zong hia, Pu Thang Bawi om, thugen dingte zong zang nuam mahmah ding ahih manin ah, a share kha nai lo ten hong na share sak un ci maw. In ah kipan pah ni ei leh. Masa in ei cih ding pen kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi mate. Thumvei i cih khit ciangin ah kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu, Zogam zuapa, tangpa lianu cih bangin ah ci tek ding hi hang maw. Kipan pah ni ei leh. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Ka nihna. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Lungdam hang ei mate. A ki-remind dek hi hang a, hihte pen i puahtawm le i behlap bangmah om lo a, Zomi i hihna le i dinmun i kitel ding a ki-remind, a kiphawksak bek hi hang ci maw. Kuamah sukkhakna hi lo, i hihna kipulak bek hi ci kigen nuam hang in ah. Hai leh tuni in ah i Zogam leitang a ding a nuntakna hong piakhia i salpha bangzah hiam khatte zahtakna in ah, second 30 khawng i dai ding a, tua khit ciangin ah la khat i hong ding maw. In ah bang hiam cih leh tuni in ah i gam leitang ah sisan naisan kidim in ah, a neu a lian gal kitai in i khuapite, i khuaneute lungmuan huai nawn lo hi. Hih lai mun san ah ei hong huh ding kua tak hiam zong kithei zo lo zah dong in ah mipite kilungam in ah, kiliangvai in ah, ei sangin a lianzaw khat om lai ve aw, tua in a huh thei lo ding hiam mate. In ah khat veivei ciang leitung a muan ding bangmah om lo hangin ah i Pasian om lai a, salphate zahtakna piak khit ciangin ah hih la khat hong in ah i lungsim ah i Zogam leitang a dingin ah i galtai nawn loh nadingin ah, hih bangin ah i tate a sih nawn loh nadingin ah, sisante a mawk luan nawn loh nadingin ah i lungsim tek tawh Zogam Zomi a dingin ah thungetna nei, lungsim thungetna tawh mate i omna mun panin la ngaih kawm in ah nei suak ding hi hang. Second 30 sung i vekin ah dai ni maw. Kipan pah ni. Galdona le dahna sung panin kei sanga sangzaw suangpi ka bel nuam hi. Mawh lua gim lua zo nang a hong hi ta ning. A kip suangpi aw, nangmah kong bel ta hi. Nang kong bel hi, nang kong bel hi, nangmah kong bel hi, a kip thupha suangpi. Sunin gamdai-a dai-in lunglen laitak, ze-etna in a vang tawh hong tuam ciangin, nuntak huihpi nung tuipi kihual laitak, thupha suangpi aw, hong liah in bitakin. Nang kong bel hi, nang kong bel hi, nangmah kong bel hi, a kip thupha suangpi. Galdo laitakin galin hong neh ciangin, tai-in kong ko zel hi ka bel suangpi aw, tuihual bang ze-et gimna hong tun ciangin, na sung kong bu hi keima kha suangpi aw. Nang kong bel hi, nang kong bel hi, nangmah kong bel hi, a kip thupha suangpi. Nang kong bel hi, nang kong bel hi, nangmah kong bel hi, a kip thupha suangpi. I la ngaih tungtawnin mate, cihna ding thei lo in ah, a kuakua i lang i cihte zong ei mah hi hang a, a kuakua mate a dah a kap mite a dingin ah cihna ding i theih loh laitakin ah i belh ding suangpi khat na om gige a, tua suangpi lungsim galdona tampi sung panin ah, thupha suangpi mah a bel kim ding le hih bangin ah i gam sungah kidona, unau kikal kisiatna om lo in ah, a manlang in ah i gam sungah daih theihna dingin ah, nute in zong tavuan lianpi tak nei hi hang. Mimal kim in ah Zomi hi i pa, ka pau a tel mi khempeuh in zong tavuan lianpi tak i nei i hih manin ah, i mawhpuak tek telsiam in ah i Zogam a ding mapang khawm ding hi hang cih i zawn phapha ngei. Tuni pen salphate sunnate nei nuam masa ka hih manun ah hiah Niangseng zong mate hong kihel thei mah zong manmawhpi hi mah ta se leh, salphate zahtak piakna hun sungah hong kihel thei ahih manin ah, amah zong kam khat kam nih i gensak ding a. Tuni in ah, Niangsen nang, kam khat kam nih nong gen, hehnepna nong gen thei ding hiam, bang hiam, bang hang hiam cih leh, a sisa i salphate hangin ah mate a kiphong thei nawn lo, i it, i ngaih, i salphate le a nusiat, a innkuanpihte, a sanggam u le naute tungah mate hehnepna kam khat kam nih le nang i khansa chet teng mate mipi zak dingin ah tawm nong genkhia thei ding hiam cih, hun hong pia nung ei. Lungdam mahmah ei. I kimuh loh bang sawt in ah leitung kiu li a om Zomi a kuamah peuh dam maw ci-in ah hong nohset masa ing ei. Tuni salpha sunna nei ding a cih ciangin ah, tawmvei sung ahi zongin ah hong kihel teitei ning ci-a hong om ka hih manin ah, hih tuni a i hun bawl pen i dit nget zong na in ah, i khasiat zong suak in i khitui hong la mahmah a, Zogam leitang kepbit nading le Zomite hong khualna un ah i naute, i tate tampi takin mual hong liaksan a, tua mual hong liaksan salphate tawh ahi zongin, salphate i a nu le a pa, a sanggamte tawh ahi zongin a kibangin ko Zomi Women Power te in ah hong thuakpih, hong puakpih mahmah hi ung cih a masa in hong pulak nuam ing. Note i hong nusiatna, hong sihna pen mawk suak lo ding a, na sisan uh zong mawk luan lo ding hi cih zong a theisa na hih mah bang un ah tua zong hong gen pha nuam ing. Tua khit tak ciangin ah leitungah kei bangin ah sihna manpha ka sak penpen ah hong bawl i Pa Pasian adinga kipiakhia a sihna le hong bawl i Pa Pasian in hong bawl ahi i minam i gam adinga kipiakhia sihna pen, sisan luanna pen manpha ka sak penpen ahi cih zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin hih Pasian in zong manpha a sak Lai Siangtho sungah a lui hi ta leh, a thak sungah hi ta leh, note kong piaksa gisuang, na pu na pate uh gisuang, na gamgite uh kuamah keksak kei un cih kammal tampi tak na om a, gam le lei humbit nang le minamte ading, minamte kepbit nangin ah thah a kul le thah, si a kul le si cihte zong Pasian in a na deih mahmah nasep a na hih mah bangin, tuni a nong nusiatna uh a beisa a, i kipat a kipan, i kipat a ka cih ciang ZRA a om a kipanin tuni tan ciangah salpha khempeuh a kuamah sit loin na vekpi un zahtakna hong pia un cih zong pulak ing. Note sihna manpha a na sisan uh mawk luan lo dinga, leitungah Zogam cih khutpek ciam laisiah, Zomi cih mi khat om laisiah note i sisan luanna thu in man nei tawntung dinga, cikmah hunin mang ngei nawn lo ding tangthu khat a nei hi uh teh cih tua zong pulak nuam ing. Tua banah dena i gen sa mah bangin nute ka hi uh a, tate ka it mahmah uh hi. Tua mah bangin ah Zogam tangvalte zong ko nute in ah ka bawl ngiat in ah ko i aituam ka ta uh ka nau uh mah bangin ah it ngiat ka hih mah bang un ah hih i ta i naute khat sisan luanna, khat in hong nusiatna cih bang ciangin ko nute pen bik ngekna in khat le khat zong kiho zo lo in ah ka om uh a, a nu a pa a pianna nu le pa le sanggamte mah bangin kote in zong pona mahmah hi ung cih khat vei hong gen phapha nuam ing. Tua hi in ah nu le pa sanggamte bek dah kei uh teh, leitung bup ah Zomi a it, Zogam a it mimal khat kim ciat i khitui luanna hi cih innkuanpihte kong hehnepna kammal hi hen la. Tampi zong gen thei keng, hih thute gen ciangin thu tampi ngaihsun kawm i hiam ah i dip ngekna in i kahsuak pahpah in ah mi lakah thugen a kah cih pen ka ut khol loh hi in, ahi zongin ah ka lungtang in ah thuak lah ciangin ah khat veivei ka pau zong khial thei ka hih manin ka pau khialh nam le zong maisak un la, na vekpi un zahtakna hong pia ung, hong it mahmah, hong ngai mahmah ung. Nute i lungtang sungah, Zomi Women Power te lungtang sungah, Zomi a it, Zogam a kembit nuam mi khat ciat i lungtang sungah no tengteng om den hi teh cih kong gen nuam ing ei, lungdam ei leh. Niangte in hong gen mah bangin mate, salpha khat mual hong liamsan sim in ah nute khitui pen a na luangluang hi a, in ah salpha khat hong pian nading a hamsat mah bangin ah hih salpha khat lei ah i tuh ciangin ah i dip ngekna in ah tampi tak gen le hang i laitang na mate, a midang peuhmah zong hi tuan lo a, khat veivei ciangin ah ei sungah sum le pai deih luat man maw, ei sung beh khat sung, phung khat sung teng kitelkhialh lawmlawmna hang a, hih zah takin ah khangno tampi takin ah a nunna mual liamsan i ngaihsut ciangin ah tua i gen sangin ah a na zaw mate i lungtang a om a i dip ngekna hi. Khat veivei ciangin ah kam a genkhiat teng khawng peuh a nop penpen khawng hi zaw a, i genkhiat theih loh i sungah i pai, i sungah i puak thute in ah i lungsim hong bun velval thei hi mate. Tuni in ah hi hangin ah thu um mite a dingin ah i kihehnep theih dingin ah vana leng vasa khat na leng lei ah mawkkhiat ding a phal lo Pasian hi a, salpha tampi takin ah i Zogam sungah sisan hong luang in ah a nuntakna hong piakkhiatna hang un ah i gam a kipna le Zogam leitang Zomite khut sungah i ngah kikna ahi pelmawh ding pen nute thungetna hi. Tuni in ah salphate a dingin ah hun hun ci lai ni in la mate, Zin Mang pia, tuni a chief guest hong sem a hun hong pia Pu Thang Bawi, nang zong mate, kam khat kam nih nong gen thei ding hiam, bang hiam cih leh i Zogam sungah hih zah takin ah luangte kipai khin ta mate, nuntakna tampi kipia khin ta. Ina pawlkhatte bang bel i Zomi, Zote, ei Zomite ngeina hi lo mah ta se leh kihalsak gawm mate, khat le khat i luangtungte na lengah kamsiate kipau in ah i ut dandan a kibawlsak hi dante tungtawn ahi ta leh mate, nang i muhna le innkuanpihte a ding hehnepna kam khat kam nih nong gensak thei ding hiam cih nang hong cial hi ni ngei, nang hun ci ni ei. Ok, lungdam peuhmah ei. A masa in ah hih bang hun hoih hong pia i biak Pa Pasian tungah lungdam thu ko hang. A nihna ah, Zomi Women Power te nute in ah hih bang hun deihsakna nong piak uh, eite a dinga i it i ngaihte, i Zogam a dinga i sun mahmah i salphate i sun ni ahi ta zonga deihsakna uh nong piak man un ah nute tungah zong lungdam thu hong ko ing. Tua zawh ciangin ah, i salphate nusiat, nu le pa, u le nau, i le ngaihte na thuakna uh kote in zong hong thuakpih tek hi ung. No thuak zah in ah hong thuakpih zo lo kha zong hi kha mai thei ka hi uh. Tua pen na hong telsiam ding uh a masa in hong ngen nuam ing. I tate, i ite Zogam salphate a nuntakna hong piakkhiatna pen uh thawn lo dinga, a sisan uh Zogam a silsiangna uh, Zogam a kepbitna uh a suahna hi in. Lai Siangtho sungah Kaina in Abel a that tak ciang Pasian in ah Kaina kiangah a sanggampa koi a om hiam, a sisan hong sam hi a cih mah bangin ah amaute sisan in ah ei Zomi mi khat tek hong sam a, tuni ciang donga ei Zomi sungah ahihna kithei lote zong amau sisan in hong sam dinga khatveite hong kinunghei ding uh a, i Zomi sung mah hong kik ding uh hi cih zong amaute sisan piakkhiatna suangin hih teng pan gen ngam ing. Amaute hong piakkhiatna pen nu le pate in ah hong thanem kei unla, Zogam a dinga a suangphuh hi den hi uh teh. Zogam tundin nadinga Zogam Pasian in hong piak i gam i lei i hihna pen hong kepbitsakna, a hihkipna, a namkipna pen a dinga amau a piak theih khop uh hong pia hi in ah, ei a dam laite zongin ah i sep theihna tekah amaute sulnung zui in ah lungkia loin hanciam ding hi hang. Kitaisan lo ding hi hang. Mi khenkhatte tua Pi Lun hong gen mah bangin ah hong hal gawp un ahih kei a leh, i sih nungpi ah hong khelbawlna uh i cihte zong a leitung dan ah zong, leitung dan, paidan, ki-uk dan ah zong tuate pen a kiphal lo hi in ah, Pasian in zong phal kei inteh. Tua mah bangin amaute sihna pen, amaute hong kipiakkhiatna pen thawn peuhmah lo ding hi. Khatveite Pasian in ah, Zomite Pasian in ah amaute kipiakkhiatna tuni ciang ciangah mi tampi takin pia, mi tampi takin zong i piak khak zong hun hong tung kha thei lai hi. Khat le khat tha kipia tuah in ah, khat le khat lungkia lo in ah masuan ding, amaute in ah ma hong pat uh, ei a dam laite in ah maban ah zui ding hi hang. Tua manin ah a sulna mangbangte Pasian in mi khempeuh hong hehnem hen la, thasan in ah nu le pa, a it a ngaihte, innkuanpihte uh in zong lungkia kei un, lungneu kei un. Na a thupi mahmah leitungah a sem hi uh. Tu-in ah amaute in ah vantungah hong na en ding uh a, ka piakkhiatsa Zogam pen khatveite hong pallun ding hi cihna tawh, lametna tawh a nuntakna pia hi mah bangun ei a dam laite in zong amaute sulnung zui ding, nu le pate in zong haksa ta leh Pasian tungah lungdam thu ko in ah, Pasian in a lemgel pen hong tung ta hi cihna tawh pusiam ding hong hanthawn ing. Hih teng in ah ka hun masang zo ning e, ka lungdam e. Lungdam ei mate. Tua hong nusia khin salphate pen amau ut thu tawh hi het lo in ah, i gam i lei singdang luah dingin cin vom cia zong phal lo ci in ah, la i ngaihna te mah bangin ah amaute in a nuntakna kham in ah, a luang kham in ah hong kikham mate. In ah Kawlgam sung zeizai suahtak nading cih hi lo. Zogam sungah minam dangte in ah mun hong luah loh nading a nuntakna kham a hong piakhia ahih manin ah Zomite khat i om laite amau tangthu pen cikmah hun a bei ngei lo ding hi mate. Nuntak piakkhiat veve Zomi a ding le Zogam a ding piakkhiat pen namtui in zong zahtak huai hi mate. In ah hong bawl Pasian zong a lungkim ding hi cih maw. In ah tua le Pu, ya i zin mangpi mate, Pu Thang Bawi tungah question te dong ni in la. In ah a dong nuam i om le comment ah zong na at thei mate. Tun a hong en pen 265 bang om, a share nai lo ten hong na share sak lai un ci mate. Kigen phapha nuam hang in ah bek tham lo in ah i tuni pen an pham hong kidong nai lo ding. Bang hiam cih leh hong tung ding Nipi ni pen Mother's Day hi maw, kei ciangah nute a ding letsong a pia nuam ding tawh mate, i sum le i paite pen i zek nading cing kei kha leh, maikal ah, maikal Wednesday ah mate, Zogam an pham hong dong ding hi ung cih zong announcement hong thei khawngsak hi ung ei maw. Ahi hang star tampipi hong pia thei hi uh teh. Tua khit ciangin ah nong piak nop uh leh zong van account zong kihong veve pia thei bek lo cih hi tuan lo hi mate. Tua hong nusia salphate a dingin ah i Zo ngeina a om mah bangin khat le khat luang a kiphamte, a kidahpihte hi hang a, sigalna a pia nuam, pek khat pek nih a pia khe nuam i om leh ZNTV Pu Sawm Lian in ah, aman nong kaikhawm ahih manin ama kiangah khak tek ni ci maw. Hih live a ngai khatte in ah khat le khat kidahpihna, khat le khat kithupi simna in ah 10, 20 tek khak le hang i salphate hong nusiatna innkuanpihte a ding manpha tuam ding hi cih kizasak hi a ngei leh. In ah Pu Thang Bawi kiangah bel dot nop ah mate, tun ei salpha tampi tak om, mual hong liam khin san ta mate, bangzah hiam khat. Ahi hang ei tuate in bel ka up in ah i langlam i gallamte bel tampi tak, ei sangin ah tampi tak a si zaw dingin ka lamen a, hi mah ta se leh tun ei hih teng tawh a khawl thei ding i hiam? Ahih kei leh hih teng in hong nusia i teh khawl ni, thadah ni ci-in ah ei a khawl maimai, khawl sawm maimai del ding maw? I maban bang tak hi ding maw? Nang i opinion hong gen to dih o leh. Ok, lungdam ei. Nute kisuang pian un ah, maikal ah nute ni tawh sum don ding ci kei un ah, hi hangin ah, sum i cih pen i Zogam a dingah zong kisam ahih ciang tuni tak ah zong a pia nuamte din piak thei lua hi. Nute ah zong ahih kei leh We Love Zomi kici kipawlna dang ah zong tua ana pia ning e a ci utte a dingin zong piak thei lua hi cih ken deihsakna tawh hong thumsak ning e. Hi mah e. Mi tampi takin ah hong nusia, galvai, i gamvai ahih manin ah i gam i hum nadinga nuntakna kipiakhia ta. Tu ciangciang ah bel ma kitun nai lo ahih ciangin ah bang ahi a, Zogam pasal, Zogam nungak, Zogam nu, Zogam pa, Pasian in ah i gam hong piak hi ven, tua mah hum ding, a la kik dingin bel khawl buang lo e, cih i ngaihsutna i lungsim ah i koih tek ding hi. Galvai i cih ciangin ah ei zong kisi ding, i langlamte zong a si ding. Tua hi in ah ei bel kisialsial lo ci mai ni. Hi in ah sihna tuak hang ei, hi dan hi dan hi hang ei kici in ei bel kipuang in, i galte vai zong a gengen pen en zong nuam kisa lo maw. Amau zong ana tampi tak ei sang zong Pasian in a zak deh hehpih takin ah hong maisak hen la, ei sangin zong tam zaw kha tham ding uh hi. Ahi hangah en bel amau vai pen amau vai kikoih in kigen khol lo hi maw. Tua hi in ah galvai i cihna ah i sih le liamna zong kituak ding, i sup hun zong om ding, i zawh hun zong om sam in teh maw, masuan hun om ding, a nungkin hun zong om sam zel ding. Tua pen banga Mangpau le strategy cih zong om in ah, i galvai sat ding dan maw, i kalsuan ding dan maw, ahih kei leh maban bangci banga hih ding hiam, lemgen ding hiam cih ngaihsutna tawh zong galvai ah banga lampi i tot theih ding tuamtuam om hi. Tua hi tenga a nuntakna hong na piakhia, piakhinsate hangin bang pen thanem vet lo ding. Tua zawh ciangin ah maban ah tampi i lak ding om lai hi. I gam Pasian in a hong piaksate, i kep i lak thak ding zong tampi tak om lai hi ciangin ah khawl buang lo ding ki cih theih ding hi. A behlapna ah gam i cih pen Pasian in hong piaksa hi in ah ei a ding, ei Zomite a dinga i identity i hihna khat ahi ciangin ah i gam pen en khahsuah mawk le i identity mansuah ding ki hi mah bang thei ahi manin ah gam om ciangin ah mite zong ki om in ah mite in ah gam kinei Pasian hong piak ngiat ahi ciang i gamte hum ding, kem ding, la ding i sup hun om mah inteh ahi hang la kik ding Pasian in hong gualzawhpih ding hi ci-in ah hong khin ding hi. Lungdam hi. Mate, tua le nang muhna galsimna khat bek mah hiam mate ei dinpih ngeungau maw? Ina i deih banga gal zo thei zo lo thei maw? Ei i dinpih taktak, Zomite in i dinpih taktak ding gal le savai bek mah maw? Ai kei le i identity hi zaw hiam cih mate nang ngaihsutna identity a dinpih maw? Ai kei le hih gal deih a gal phuang ngiat maw? Tua khat zong nong gen thei ding hiam a beisa i gamtatna sate tawh? Hi mate ai kei le ei identity, tuate nih ci phot ni mate identity dinpih maw? Ai kei le gal vai bek mah dinpih cih khat. Pasian hong bawl hong siam Zomi ki hi in ah tua pen Pasian hong piak ngiat identity hi in i tian nadinga mun hong piak i Zogam hi maw? Tua pen ahi cianga tuate i kepbit loh phamawh, i tawndan, i nuntak zia Pasian in hong bawl, hong piak hi in ah tuate zong i kep ding kisam. Galvai i cih pen i gam Pasian in hong piak pen i hihnate mite in ah hong zawhthawh thu tawh hong laksak maw, ahi kei le hong do maw, hong suhsak sawm maw, ahi ciangah tua pen i nanamna pen, tua pen i galvai sanna hi maw? Tua pen mite, ei Zomite in mi kuamah va kido masa lo, kuamah va kinawk masa lo in ah i dinpih pen bang hiam cih leh ei gam Pasian hong piaksa i Zogam pen i kep ding, i hum ding cih pen tua pen i dinpih hi in ah tua pen a kitonton cih suak mai inteh maw? Identity pen mite in ah hong niamniam sawm hiam, ahi kei le Pasian hong piaksa i Zogam hong laksak sawm ciang uh a en pen i humna pen tawh i gal hong kipan ahi mawk ciangah hong laksak sawmte i na dona ci ding hiam, i na dalna pen tawh gal hong piang to. Ahi manin ah i gal zong ka kikap veve ding, i hihna zong kihum veve ding cih khat khin cia. Lungdam ei. Identity i dinpih mana gal a kido hi zaw mate. Gal kido nuam mahmah in gal a kido hi lo zaw a, i identity i dinpihna hanga a phamawh, i do lo phamawhte a kido mate. Tua hi, tua dan ahi teh, tua le galdona bek hi ngiat lo mate, ei hi sep Zomi identity in nang zong na dinpih bang taktak hiam cih tuni in ah thungaite zong ki-challenge ni mate, nang dinpih taktak e le bang hiam? Zomi identity dinpih taktak ing na cih le pen lungkia cih zong om thei ding zong hi lo mate. I deih bang thei, i deih bang lo thei, ahi hang i identity kidinpih hi mawk ei ciangah a tawp dong mah i dinpih lo phamawh in ah. Tua le Pu Thang Bawi hong dong nuam lai leng, tun pawlkhat in ah identity dinpih ci-in ah sak le khang ah a kuamah tawh la kipawl thei lo ci leuleu maw? In ah a kuamah tawh la kipawl thei lo, pawl la nei lo mite hi le hua CB khawng tawh kipawl in ah, CC te khawng tawh kipawl in ah, pawlkhat bang in le hua lamte khawng hi le amau i galkap kumpi khawng tawh na kipawl e. A hiang ei ciangah kuamah tawh la kipawl se lo, ei le lei ah hi dan a ding top cih pen na ngaihsutna tawh a piang thei ding mah hiam maw, a hi ding mah hiam, a kigualzo thei ding mah hiam cih mate, tua nong gen kik dia. Lungdam ei. Ei Zomite thu i sut ciangin ah ken ka et nuam gige pen bang hiam cih leh Lai Siangtho a Israel-te tawh i ki-et tuah gige ding ken bel deih ing. Ka cihnopna ah Pasian in bang gen hiam Lai Siangtho sungah cih leh Israel-te pen a tam uh hanga Pasian in a teel hi lo ci ei ve maw? Leisung leitunga tawm penpen ahi uh hanga teel. Amau pen bang hiam i cih leh tu laitak Israel-te dinmun en le galmai pen mun sagih khawngah kap ei ve, amau bek a pang tenten. Amau a up pen uh a kingakna uh bang hiam cih leh Pasian a masa. Ei Zomite zong tua mah hi, Pasian maw. Ei pen in i galvai ah na khempeuh ah pen Pasian in Zomite hong it ngiat in ah, na ei mihingte hih theih mihingte muanna pen Pasian muanna sangah i va letsak zo ding, Pasian in zong lau, tua pen i theih ding. Tua mana mite tawh i kipawl mana gal zo ding kihi lo. Pasian ei tawh a pangkhawm a leh gal a kizo ding bek hi. Mihingte hanna tawh zong gal a kizo ding kihi lo. Lawm le vualhauhna tawh zong gal a kizo ding hi ngiat lo maw? Pasian i neih leh Pasian ei lamah a pang hiam? Ei lamah Pasian a pangna hiam? Ei Pasian panpih theih dingin i omna hiam cih Zomite i kidot ding. Tua pana Pasian tawh i panna ka leh midang kuamah zong kisam kei. Israelte zong tuni ciangciang zong gal zo to, gal zo toto. Amau upna pen amau tawh pang ngiat mah ei ve ua. Tua i cianga Pasian in zong huh. Banga, Mangte thupil khat in, "God help those who help themselves," ci maw. Tua mah bangin ah ei zong Pasian muanna tawh kalsuan ding, tua hileh Pasian in gualzawhna hong pia ding hi cih zong i theih ding kisam. Hong dawng sau lai leng, leitung bang tu laitak nidang lai khawngah India pen in ah non-align ci-in ah nidang a Cold War om lai khawng a USSR le US khawng a kigal bawlbawl lai ci mai ni, nidang lai khawngah India khawng bang pen amau a ding ngiat. Tuni ciang dong amau zong pai toto, pai toto in tuni ciang a bang leitung a gam hat mahmah, gam khangto hat mahmah zong pa kha. Tua mah banga ei Zomite pen in ah Pasian mah masuan peuh le ei bek a ding kihi lo hi cih i theih ding kisam maw? Tua pen Pasian in a hong dinpih den hi. Pasian mah nambat khatna ah Pasian mah belh pen muan pen in nei peuh leng ei a dinga bel midangte tawh zong kipawl kisam kei. Ahi hangin midangte tawh bel buai kei ni. Midangte va sunawngkai kei ni maw? Eimah dinna pen, eimah paizia pen man peuh le Pasian panpih theih ding in ah kalsuan peuh le Zomite in tua pen ei a dinga lawhcinna daupaina hong hi zaw ding hi. Mite in ah midangte tawh kipawl in ah galsat in ah gualzawhna zong om kha thei, guallelhna zong nei kha thei mah un teh. Ahi hanga amau a dinga bangci gen ding i hiam, a satan ding uh om kha lo thei. Mite mina zong gal zong va satsat kha thei uh maw? Ahi hanga amau a dinga phattuamna zong om lo kha thei. Ahi hang ei Zomite, a diak khol in ah ei Zogam galkapte bang pen Zogam a dinga kipang ngiat in ah mite va kihih nawngkai lo, mite zong hong hih nawngkai kei le uh kicin ei i gam, i leitang, i mi i sa Pasian in hong piak, hong bawlte i hum ding, ei le ei pen Pasian muanna tawh kalsuan leng kimavang zaw dinga, kidaupai zaw dinga, Pasian muangte mah in lawhcinna, daupaina, mavanna, gualzawhna ngah uh hi cih pen ei pen banga a example kisuak dingin Pasian min pahtawitute, Pasian hing neitute tua dana om hi zo ei ve cih mite a dinga hong theihna uh hi zaw ding hi cih kei muhna hi. Lungdam ei. Na thugente bel na sia thei mahmah maw? Kei zong ka lungsim ah tua dan lian khat mate. Ina midangte tawh i vak kipawlpawl sangin ah Zomi identity dinpih nuam teng bang hangin kiho thei suk lel lo hiam mate? Ci khawng zong kei le ken zong ka ngaihsun. Ei lamah Pasian hong den a na genna khat ah Pasian ompih thei dingin i kalsuan ding na cih mate. Hi lua sa i ngei tua mahmah zong mate. I kalsuan zia Pasian ompih thei dingin i kalsuan taktak mah hiam cih khat mate. Tun gentehna bang ei bang hileh ei lamte Zomi a deih deuhte ci mai ni, ZRA Eastern khawng bang hileh min a pualamah thu tampipi gen ne a nuai in a hiang la i bang a hia ko, thakhat ah lah kigen pahpah lo, ka hi uh hi, ka hi kei uh hi la ci khol lo in mate. A tua dana Pasian deihna tak mah tawh a kiniamkhiat ahi i hiam mate. Kei bang zong khat veivei ciangah makaite in a hi dana khat le khat kimawhsiat gawp pen hong genkhia mai le ut mai si nge cih bang ka lungsim ah om e maw. A hianga khat veivei cianga thuakzawhna zong kisam hun tampi tak om mate. Lai Siangtho sungah mihingte hetluatna in a Pasian nasep ding khaktan hi a cih khawng pen i ei ZRO, ZRA te i dinpih ei diam, Zomi makaite i dinpih hiam cih khat maw, i hehluat laitak pau vel lo cih khawng. Nang tawh le, nang i hoihsakna mate thu khat peuhpeuh a om ciangin ah social media tungah gen a dikin genkhiat pahpah lam hoihsa lel na hia, ei kei le ei i man ding thupi cih na nang hih nang opinion mate hihte nih lakah nang koi thupi sa zaw na hia le? Lungdam ei. Ei Zomite dinna i thupi uh truth and freedom maw, diktatna in ah suahtakna hong pia ding hi kici maw, diktatna suahtakna ci ding hiam. Tua hi in ah thudik thuman pen in bei hun nei lo ei ve, i va gengen kei zongin maw. Mi tampi takin bel social media maw bang maw thu teng atkhiat ding, genkhiat pahpah ding zong sa. I va atkhiat, i va genkhiat hanga hong gen ut ten zong hong gen veve thei ding hi lai ei ve. Thu khatna ah maw. A nihna ah pen i dinna, i dinmun pen, i dinna pen a man ahihna ka le thudik ahihna ka le ei gen zong kisam kei inteh, amah in ah hong bangci gen ding hiam, amah a hong suahkhiat hun zong om inteh. Ahi hang a khen ciang bel mihing omzia ci ding a, mihingte ngaihsut zia a mi khempeuh in hong tua ci leu, hong tua ci leu cih khat bang om kha thei maw, mipite supporter te tung pan zong. Ahi hanga i va gen luat hanga zong a phattuam nading om lo, a va gen kei leng zong a phattuam luat nading zong om tuan lo cih dan khat hi in ah, hong gen sia uh ten hong gen sia, hong dem uh ten hong dem veve ci ding hi in ah. Bang a hi US a gamgi vengtu Tom Homan in bang gen hiam cih leh, bang a hon mudahte tengteng tungah lungdam thu ko ing ei, bang hang hiam cih leh, amau hong muhdah hong huatna hang un ah ken nisim in ah kei a ding in ah bang a hun pha, hun hoih hong bawlsak uh hi in ah, hun bang a na a man thei a ka sep zawk ding hong hilh uh hi, hong pattah zo hi a cih dan a. Ei Zomite in bel hong gensia a om ta zong un ah, bang a hong philphil hong om ta zong un ah a man mah dinpih le i hihna khawng ahih kei leh i dikna maw ahih kei leh a bang maw i va gengen zong a phatuam luatna om kei cih kei ngaihsutna hi. Lungdam ei. Lungdam ei mate, nang thudawn ciangin ah lungduai le migi mahmah maw hia, amah kum tawh tuat dingin bang mi picing sa peuhmah ing mate, tua dan khat mah hinteh, Pu Thang Bawi pen tua danin pau hiathiat in ah picing lungsim nei ahih manin ah hehna pen thakhat a hih gen pahpah ding sang mate, i hehna ei le ei kicontrol ding lamah tha a pia zaw ahih manin kei bang lungsim picing sang. Khangnote kei a kipan bel khangno pawlkhat mate i heh ciang tektak a hih gawp mang nuam thei ahi hangin ah lungsim picing kan om lo. Amah bang ka pa, min zong keimah bangin na muang hinteh, ZSF a mate, amah tua secretary tam nihna bang ngah kik thei ahih manin ah amah tua lungdampihna zong hih lai mun san panin pulak hi hang. Hih ZSF i cih pen Lamka lamah siamsin kipawlna khat ahih ciangin tua lai mun san ah secretary tam nihna ngah cih pen amah pen mi mawkmawk le lungsim tom balbal khat hi het lo a, mi picing le makai siam khangno kician mahmah khat ahihna hih lai mun san panin ah kipulak hang ei. Amah pen i theihsa mah bangin ah tu laitak US gam ah Florida State ah om hi cih zong kipulak nuam phapha hangin ah, star tampipi hong na piaksak na hih manun zong nakpi takin ah lungdam ei mate, hong na kidem toto lai bo. In ah tuni tukal pen bel nute ni ahih mah bangin ah mate, nu nei laite in zong a nute hopih tek dingin zong lamen ing in ah, nu nei nawn kha lote in zong mate, na nute uh na phawkna un ah Zomi Women Power zong tukal sung hong khia nuam teitei khong na om uh le bel kinga hi ci mate. In ah nute mah kingai ngeungau in ah i om omna ah hong nusia khin nute zong kiphawk ngeungau in ah, khat veivei ciangin ah i Zogam pen tunnu Zogam kici mate, tunnu Zogam kici, i tunnu Zogam i nute a dahdah ding, a kapkap ding khong i deih khong i deih kei a mate, i hih zahzah a lungkimsak nuam tate i hi a, i tunnu Zogam en kik leng khasia mahmah ding hi. Tu laitak mate i leitang ah, i leitang dam lo hi, i leitang ah zin ling hi, i nu omna i tunnu Zogam zin ling hi, kilok hi. Tuni in ah thungetna tawh mapang thei ding hi hang. Tuni a star hong piate mawk suak vet lo ding hi uh teh maw, nute pen den a ka gensa mah bang un ah salpha khat om ciangin ah, ka lungsim uh na in ah ka hih theih zahzah un ah puandumte va khuh, a liam a bai khat a om ciangin ah, natbehna khong va pia in ah, hih dan a star khong nong piak uh ciangin ah ko tuate ah na zek in ah na kicingsak mahmah hi ung. Star te zong mawk na het lo in ah, Sum le pai pen meigong nu sum piak dan mah in ka tuat uh a. 10 hong piate zong Pasian in thupha hong pia kik hen. Pekna hong piate zong ka lung uh dam mahmah hi. I Zogam i lamna dingin ah a sum a tam sangin ah tampipi ngah leng ka ut uh a. Ahi hangin tampipi ka ngah uh sangin ah mi tampipi mah i kipan khop ding thupi ka sa uh hi. Mate, tun a share kha nai lo i om le zong na share sak lai vo maw? Hong na share sak lai vo hehpihna tawh. In ah la hoih mahmah khat ngai nin la. Tua sungin ah Tunnu Zogam a dingin ah nute ni ahih mah bangin ah a piakhia nuam na om uh le zong ban account ah tua sungin ah na lungsim uh om zahzah hong na thunsak un. Bek tham lo in ah a nuai ah zong mate, hong comment ah zong na at thei hi uh teh cih zong hong gen nuam ing in ah, star hong pia teng zong nakpi takin ah lungdam ei mate. Star pen ZWP live hi le hong leng ziahziah hi mai mate. Tuni zong hiah tangval mel hoih mahmah khat tawh live pei ciang nungakte bang a diakdiak in ah star tampipi hong pia un ci maw? A pa pin mah in ah. In ah star tampipi hong pia un ci lai mun san panin ah hong gen nuam ing in ah, la khat, la hoih mahmah khat ngai nin la, tua sungin ah comment ah zong hong at suk thei hi uh teh mate, nong piak nopna zahzah uh. Nu nei nawn lo, nu le pa piak ding na neih kei uh leh Zogam Tunnute kiangah na sum na paite uh hong pia thei hi uh teh ci tua sungin ah deihsakna kipulak hi a, ngei le la khat ngai khawm ni maw? Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei la hoihte. I ngaih ciang Zomi aw ka lai zaw maw, ka lai zaw maw ci ngaungau mate. Tuni in ah Zomi i hih nak leh ci khat pum khat hi hang e, hang a. A kipai thei tuan ding la om lo hang a mate, bang hang kigal dodo ding i hiam? Zomi aw ka lai zaw maw ci khat pum khat hi hang e ci ngeungeu mate. I late in ah tu lai santak no late khawng bang na ci uh ngaihsut uh hiam? Kei bang i late, i Zogam ngaih late khawng ngai le hang la phuakten zong a khah tam uh hong lo lo mate, hoih pha deuh ngiat. Nidang a Zogam la kiphuakte sang a tu sung teng a Zogam la kiphuakte in ah thuk zaw deuh le bangin ka ngaihsun a mate, a late in ah thuthuk tampi tak hong gen. Zomite in ah kipumkhat ding ki-ut, gal le sa ding ki-ut, gal le sa in kinei nuam lo mate. Zomite aw ka lai zaw maw cin la phuakten ah a kah tamte uh hong lo in ah la sak siamten hong sa deuhdeuh in ah ngaih mahmah hi mate. In ah, ya Pu Thang Bawi tungah gehdotna nei to le hang la siamte la khawng i sak, i ngaih khit ciangin ah lungsim sungah om mate, tu laitak bang hi leh Global Zomi Lengthe cih khawng mate. Hih khawng zong hoih na sa hiam? Zomite, kei bang hi leh angtang e maw? Bang hiam cih leh khangthak teng hih tengah va kimu mate. Zomite in i pai thei mahmah ding hi lo. Namdangte i neihna khelh lo. Zomi Global Lengthe, Global Zomi Lengthe mate. Tua khawng pen ei a dingin ah, Zomite a dingin a support tak mah hiam, ahih kei leh hih khawng thupi kei e ci ding, i ci lel ding hiam? Hih Zomi movement ahihna, hih Zomi Lengthe, Global Zomi Lengthe te kalsuannate a hoih lamin na muhsak a, ahih kei leh hih pen Zomite movement tawh kisai pha kei vial cih dan khawngin na mu a, nang muhna khat, tu laitak pen Global Zomi Lengthe popular mahmah i te mate, tua vai zong tawm khat kikum ni ei. Lungdam e. Kei muhna ah ci pah le ken bel hoih sa lua hi mai. Hoih sa lua hi mai, tua bang pen a thum veina hi ta maw? A thum veina hi ta in ah, i sanggam dangte ci le a kuakua Zomi lote ci phot ni, va min lo sese zong kisam kei in ah, amau bang ahi zawh lo uh ci mai ni, khat hi in ah. Ei Zomite Pasian thupha kingah in ah, hih dan a leitung bup a ki competition kidemna a kibawl thei ngiat hi in ah, a lamdang mahmah hi. Mite Pasian thupha hong piakna pen mite hong hazat tham hi maw? Cih khat a kilatna hi in ah, tua banah Zomite khangto peuhmah hang cih zong a nihna hi. Tua zawh ciang a, a koi a koi ah Zomite, mite in ah hong langpang nuamte ci ding hiam, a Zomi om kei ve, a Zomi kici limlim om kei a cicite bang in zong a tel semsem nading uh ci mai ni. Hi in ah, a koi a koi ah Pasian in ah leitung bup ah hong koih in ah, America continent, Europe hi ta hen aw, Asia hi ta hen aw, Australia, a koi teng a Zomite ki-om in hih dan a kipawlkhawm a khangnote, khangthakte, la lam lunglutte, a ukte a ding a kidemna bang i buaipih theih pen thupi lua, nasia lua hi in ah, midangte in tuni ciangciang ci mai ni, a hih zawh loh uh khat ei Zomite in kibuaipih thei, kihih thei mawk ahih ciang a, hih bel ken a thupi sa ngiat ing maw. Angtang sa ing. Tua zawh ciang a khangnote la lamah zong kipattahna, thalak ding, thalak thak nading lamah zong bang i ci ding hiam, step a poimawh mahmah khat hong suak ahih ciangin ah Zomite thupi zia, Pasian hong lapto zia kilakna hi in ah ken bel thupi sa ngiat ing, hoih sa ngiat ing ei. Lungdam hang ei mate, hih Global Zomi leng thei in ah leitung bup a om Zomi khempeuh hong kawm tua mate, khat veivei ciangin ah i ngaihsut zia bel hong kibang lo mai thei mate, galvai savai a i ta i ngaihsutna hong kibat theih loh hangin ah music in ah i vekin hong na gawm tua a, Global Zomi leng thei a i vekin ah i lungsim kipumkhat thei a diakdiak in ah Lamka lam a om mate, India lam a om Zomite bang tawh kipumkhat semsem e, nidang sang maw hih om khit zaw. Tua dan in na mu hia leh nang? Mu lua. Mu lua hi mai. Mu lua e, khat le khat va pai in ah Lamka va bawl in ah, tun ua Malaysia bawl ci mate, i leitung pen hong neu mahmah in ah i tek a Zomite kipumkhat semsem thei ta mate. I Zomi movement nasepna hi Global Zomi leng thei zong na thupi mahmah hi ci pulak phapha nuam hang ei. A kihelte zong siam sa ngaungau veng aw. Zomite hih zah a la siam bel a kithupi veve mate. Thupi lua ei, thupi lua. India lam pan pen bangzah pai thei ding a leh? India lam kei tel khe leh kei leh nga hi in thei ing maw, top five teng hiam khat bel a pai ding a. Final ciang bang bel nasia mahmah ding ei ve mate. Kuaite Zomi movement, Zomi hihna tawh kalsuannate bel nuam hi ei mate. I vekin Zomi sungah kipumkhat ziau leng a kua eng tuan ding i hia leh mate. I en ding mahmah kuamah om ngiat lo e, sak lamah lah Zomi ahi cipi, khang lamah a lah hi cipi, na i sep theih nadingin ah, na i sep khop theih nadingin ah, nang, Pu Thang Buai nang muhdan koi dan hi leh na hi sangin a tangzai zaw in sem khawm thei ding i hiam? Makaite khat le khat mate hi sangin bangci dan hi leh kipumkhat zaw semsem thei ding i hiam cih nang muhna nong gen lai ding hia? Minai gen dik thak ni, mi li hi tua kei maw, Lamka lam pan. Mi li maw? Mi li hi na hi. Tulai ci mai ni, leitung paizia i et ciangin ah, khangthakte hun hi ta hi. Tua ahih manin ah ei Zomite zong khangthakte hun ahih mah bangin ah khangthakte in zong hanciam ding, bang ahi a, i sep theih i sep mawh minam adingin ah zumpih lo ding, Pasian min thupi nadingah i sep khempeuh Pasian min thupi nadingin ah, bang a, i zangin ah ei khangthakte hun hi ci-in ah i hanciam thak le ci ka cialna hi hen la. I kidotna tawh a kizui pian la kizui kha lo pian kha thei na, kei ngaihsutna kha tawh gen mawkmawk leng. Gen ong. Israel-te pen Egypt pan, Aigupta ci-in a Lamka lam a paite Lai Siangtho ah, Egypt pan a a paikhiak dek ciang a paikhiat nading uh a Mosi in a paikhiakpih in a Pasian in a makai ding uh a zang in. Tua zawh ciang a, Mosi zawh pan a gamciam pen a lut nading uh Joshua hi. Mi tampi takin ah kei ka muhna pen bang hiam cih leh, mi tampi takin la ah, ei Zomite la ah, Zogam Mosi ding piang nai lo hiam kici cin. Kei muhna hong gen leng Zogam Mosi ding a piang khin ta hi maw. Zogam Joshua ding hi i nget ding uh maw. Gamciam gam hong lutpih ding. Tua pen khangthakte tavuan hi. Tua ahih manin ah khangthakte hanciam ding, thasan ding, Pasian in ah Joshua hong piak theih nading Mosi pen a kingak khin hi ta maw. Mosi in ah gamciam lutpih lo, lutpih zo lo mawk ahih ciangin ah, ci zen hi, lutpih zo lo ci ni. Joshua khut ah kingai ciangin ah Joshua ding khangthakte hi hang maw. Nang le kei khangthakte hi hang, nu le pate hong pattah ding, a Mosi-te in ah hong pattah ding uh, a Joshua-te khangthakte in ah gamciam lut ding hi hang. Tulaitak a i gam Pasian hong piaksa i leitang, tua pen a luah kik ding, a la kik ding, a kemcing ding khangthakte nang le kei i hih manin ah, tua kipat in ah Zogam mosi ding piang nai lo hiam cih la pen tawpsan ta ding in ah hong cial ing in ah, Zogam Joshua ding mah Pasian kiangah ngen ni. Joshua kisam hi hang maw. Tua pen in ah, bang a i kalsuan zia ding khangthakte, bang a hia, pattahna tawh kei muhdan hong gen ning e, lungdam e. Joshua, Zogam Joshua ding kisam na cih leh ka lungsim khat a om mate. Joshua pen mi hangsan mahmah, a dang teng a lung a kiat hang a kia lo hi ven maw ei na. Tua a kia lo ding a kisam hi ei mate. Lungkia mi tampi lakah a kia lo ding Joshua dan khangno tampi kisam mate. Tua leh Zogam Joshua ding pen piang taktak nai lo dan ei ve maw. Zogam Joshua ding pen a piang hi in ah, tuate lakah, bang a hia, i kitheihtelna ci mai ding i hi hiam, Pasian hong piak theih ding a tua pen, bang a, Elisa kiang Pasian a kiho ciangin ah bang gen hiam, huihpi hong ging a ci a, tua pen, tua Pasian thu om aw kiza lo, suang hong kikhang kha min za lo ahih hang a, aw neu cik khat, a huau siausiau khat pen Pasian aw cih dan khat a, Lai Siangtho sungah i gen khel ahih leh hong telsiam un la. Tua dan khat a Pasian in hong hona ci mai ding i hi hiam, tua pen Pasian hopihna pen za thei ding a khangthakte i kisat kholh ding maw, i kipiakkhiat ding, i lungsim i ngaihsutnate ahi ta zong a, i nisim i nuntaknate a siangtho thei ngiat Pathian zat theih dingin ah, khangthakte om in ah, i minam it ding, i hihna tel ding, i gam it ding puah in ah zun peuh lehang Pasian in ah thupha hong pia ding hi. Bang a, laipil khat in ah Pasian pen globalist hi lo in ah nationalist hi a cih dan ah, Pasian pen minam a uk ngiat ahih ciangin ah, na minam na hihna kitel cian ding, na minam it ngiat leteh tua pen Pasian in thupha hong piak nading hi. Tua tawh a kizui a Pasian in i gam pen hong piak pen kizun ding a, kipuah ding a, kila ding hi. Ci-in ah, hih teng tawh hong gen ning e, lungdam e. Tua Elijah thu na gen leh ka lungsim khat a om lian mate. Elijah a paikhiat ci a, vantung a kilak to ciang Elisha in ah, "Aw, Israel-te hong hupipa mate, hong paisan takpi ding na hiam?" ci ngeungau mate, a nuai a, a luah ding, Elijah za laih ding, Elisha in ah ci ngeungau mate. Tun tua leh question khat, another question khat ci ni. I biakna sungah Elijah dan mah in mate, Pasian tawh kizom a, Israel mite a hupa a cih mah bangin ah, ei pastor-te sungah Zomi teng hong hu veuveu ding mate. A cih ciang Zomite a hupa cih a kilo ngam dingin ah mate, a kilo dingin ah, pastor-te a om khin ta hiam, Elisha dinmun ah, Elijah dinmun ah a om dingin mate, pastor-te, Pasian nasemte, nang ngaihsut ah a om khin ta hiam maw? Nena nong dawnna question hoih sa ka hih ciangin ah mate, Elijah dinmun ah Zomite zuapa aw cih ngeungau ding a om khin ta hiam? Pasian lah thei, a yang minam a ding a ding kip mate. Tua dan pastor nam a om khin ta hiam cih ci ni, haksa bel haksa pian in ce. Kong dawng kha hiam bel, ngaihsun in hong bang a hong lian, a huam a lian deuh in a hong dawng sawm leng. Biakna pawlpi i kipawlna pen mi tampi takin biakna le leitung vai, politics, Kawlpau le nainganzi kici maw. Tua pen bang a biakna le kigawm thei lo hi ci mi tampi tak ngaihsutna ahi ve. Ahi hanga kei muhzia pen bang hiam cih leng a masa ah pen politics pen biakna ah a va lut cianga biakna pen hong lem lo. Ahi hanga i biakna pen politics ah hong lut le hong lem zaw ding, bang hanga hih gen ka hi hiam cih leh biakna pen politics ah hong lut cianga Pasian thu tawh kipattah kihi dingin ah, diktatna om dingin ah, thuman hong piang ding maw? Zuau a gamtatna hiam ahi kei leh a man lo a, i mipite makaihna pen hong bei ding cih a khatna hi hen la. Hi, siate, pastor-te, a kuakuate hih biakna pawlpi makaite tuni ciangah bel om un teh zong ci ngam keng, om kei uh zong ci ngam keng. Ahi hang ka challenge nopna pen bang hiam cih leh, Pasian in ah Mosi kiangah hih Israel mite pen that gam ning, that cimit ning, nang panin ah bang ahia khangthak bawl ning a cih in ah Mosi in bang gen hiam cih leh, tua na hih sangin ah kei min pen vantunga ka min na atna mun pan thaimang zo in ci maw. Tua ka cih nopna bang hiam cih leh, tua zah donga sia pen a gen ding, a mipite pattah ding tuni ciang dong ka telkhialh ahi kei leh bel munai pak keng maw. A sepkhiatna lamah hi ta hen aw, a pawlpi ah piakkhiatna hi ta hen aw, minam adingin ah hizah in, hizah in ci tawh tuni ciang dong pen a Zomi min ngiat tawh zong a gen ngam zong ka telkhialh kei leh om nai mial kei. Banga a dawkkhia lo ding i ci ding hiam, ahih kei leh mi thei lo dingah a nasem om, a om a le bel tua pen bel thu khat ci ni. Tua ka cih nopna bang hiam cih leh, i hihna pen Pasian zong minam ah lunglut a uk mahmah ahih ciangin ah, en zong Pasian tuucing, Pasian tuute a cingtu i hihna tawh a kizui in ah, i tuute pen i cinna ah Pasian na sem mah hang i kicih leh, i tuucinte pen in bang ahia Pasian a muanna tawh a kizui a, a muanna a upna uh tawh a kizui a, a mipite uh un ah a Zomi hihna uh a kitel uh hiam maw? A Zomi uh a dingin ah bang na a sem uh hiam cih zong a sia tam sia ten ahi ta zong a, a tuute zong a mipite mahmah in zong ei le ei pen i kidot ding ci mai ni, i ki-challenge nading thu om sa ing. Siate in ah mi tampi takin ah kei pawl sung kikhen khamkha ding hi cih zong lauthawngna zong a nei om un teh, ahi hanga na minam a dinga, na gam a dinga tuni a aw khat kam khat, ahi kei leh na minam na gupna a na pawlpi mite kiangah gen ding le banga lauhna nei lungsim na neih le bel nang zong sianu zong a siapa pen zong ei le ei zong i kidot ding, i kitel dot ding kisam sa ing maw. A cin zaw, a man zaw, a hoih zaw bel kuamah kiom kei mah ahi hangin ah, a siate in ah hong tuucinte a tuute pen hoih takin ah bang i ci ding hiam, hong pattah uh hen la, amau zong a minam ah a gam a dingin ah ding ngam un, pau ngam in ah, sem ngam in ah, piakhia ngam le uh i Zogam pen hong palut ngeingei ding hi cih bel kei muhna hi ei. Hong dawng kha hiam, lungdam ei. I mai mate, i Zogam le i minam i theih, i minam i theih kei le bel a piang mahmah lo mate, minam pen Pasian hong bawl hi maw kei teh. Pasian na i sep le zong i minam i hihna i dinpih kul ding. Thuman thutak mah i pawlpi mite i dinpih ngam ngiat ding mate. Ahi dia mate. Hi lua, hi lua, hi mai. Pasian na sem cin a minam mangngilh a Pasian na i sep le a mawkna suak veve ding ei dia. Minam a bawl Pasian hi ven mate. Tua hi. Ina kei zong a tua dan mah hi hei ka lungsim ah hi Pasian um i hih nak le. Tun minam thu gengen ina pawlkhat ten a Pasian langpanna khawng san politic gen khat sia khat ei le, aw hi pen nai ngai hi lua ko ba kol ba nai ngai hi vai lua hi sia pa hi pastor pa ci hi hel lo hi ei mate. Hi lo. A minam thei lo, Pasian nasem Lai Siangtho sungah a minam a dingin a ding ngam lo Pasian mizat na theih khawng om na le. Khat pastor lo ten kidong ni na te. A Lai Siangtho mah en le Lai Siangtho sungah Israel-te makai khempeuh zong Pasian a dingah na a sep kuamkuam uh a minamte uh a dingah kalsuan ei ve uh maw. Tua hi na Mosi bang en kik le a mi a sate a itna hang tawh tualthat ngam ei ve maw. Cih zah dong hi na. A min zong Pasian kiang ka min zong lakhia na ci ngam hi na tua pen minam makai i ci mai ding hiam si ahihna pen a kipiakkhiatna ci mai ding hiam Pasian thupha a ngahna khat hi kei muhna maw. Tua mana sia tian zong kingaihsut thak ding kisam hi maw. I pawlpi ah hi ta zong a, koi a koi ah hi ta zong a, I minam vai i gen ding, Pasian thu tawh minam vai zong gen khop theih lua hi. Tua i theih ding. Hih tengah America ah pastor a minthang mahmah tampi takten zong America a it ngiatngiat, a itna thu uh, a mi a sate a itna thu uh gengen uh hi lo maw, Pasian thu tawh kiton a. Tua zong en zong i gen theih ding kisam e maw. Tua hi. Hi mah ei mate. Pasian um le Pasian zahtak i hih hin, hi napi in ah minam lang pan deuh i din le bel Pasian itna i zahtakna bel a tuam hong hi kha ding hi cih khat maw. I minam i deihsak taktak le i it taktak le pastor i sep kawm mah in ah bangbang i sem kawm ta zong in ah Zogam le Zomi a ding nemtuam ngai takin ah i pan theihtheihna pan in ah pang ding kizawn phapha nuam hang ei. In ah tua le khat ah tu sung teng India le Pakistan kikap cih khat mate, a hanang India lam pan nai deuh ciang tua news ah kigen ni hangin mate. Tun amau hong kikap ahih leh nang ngaihsut dan in ah ei hih gam a nawl lamah om mate, border ah om ei Zomi lamte a ding a nawlkai luatna om kha diam mate, lunghimawh kiaukiau zong kiom kha thei ding ahih teh, nang hih vai koici danin mu na hiam ci mate, nang i ngaihsutna India le Pakistan kidona vai tawmkhat nong gen thei diam? Lungdam e. Kei ngaihsutna bel ei Zogam omna lam ah bel a lauhuai la ding bel um keng. Tua tua kizui in bel sawt zong hong kido ding uh hiam cih zong maw, ciamnuih kawm simin gen le kei ngaihsutna hi. Ahi hangin ah tua tua kizui kha pian a tua India in ah Pakistan ni khat ni nih pai a hong kapna vai ah, India in ah bang a min a tapsak Operation Sindoor ci in ah, Sindoor i cih pen bang a vaipau, kalapau hi in ah. Sindoor i cih pen hong tel gen leng a tel lo zong kiom kha thei, kei a thei pen kei ka cihna zong hi sam kei in ah. Sindoor i cih pen bang hiam i cih leh, vaite, numeite pasal a neih ciang uh hi a lu ah sam khen uh hi ven. Tua mun ah a san a tat uh tua pen a genna hi in ah. Bang hanga tua pen Operation Sindoor ci uh hiam cih leh, tua hi helpawl terrorist ten ah India mi 26 a that uh ciang a, a pasal teng uh that un ah a zite uh hinghawi uh maw. Tua ahih ciang a a zite uh meithai a koih uh suak ve. Tua pen a zite uh kahna aw pen ci ding hi a, phuba a lakna dan a tua pen a tapsak ngiat uh ei ve. Sindoor ci-in tua pen pasal nei khin ten ah a lu ah a tat uh a san maw. Tua pen hi in ah tua amau maitang mahmah ngiat ah a bul mahmah uh a zite uh kiangah a pasalte uh, bang ahi a, thaulawng tawh sutuah phial a a kap uh pawh hi in ah. Tua pen na kik ciang un ah na Prime Minister pu kiangah, bang ahi a, thu khak un cih dan khat a, kam bang ci ding hiam, vaikhak uh ci ding hiam, thu vaikhak un ah. Tua pen nute India in zong a zahtak mahmahna, cihnopna pen a point a lut ngiat le nute na kisap mahmahna, poimawh mahmahna uh hi a hong suak lian in ah, nute na ithuaina uh. Tua manin ah nute women power te tha kong piakna zong hi pah ngal ding. Thanem hun zong tampi tak om kha thei. Lungngaih hun zong om kha thei. Thanem mahmah hun a om hanga nute kisapna, nute poimawhna tampi tak om hi. Ci zong nute na hong thei un la, tha hong san semsem un. Zogam zunna nute lo buang tawh na kisem thei lo ding hi. Tate bang pawtkhia in ah, vakkhia koi hiam ah hawh in ah, a paikhia bang hi leh inn i tung ciang a, i pate bang om leh i dot masak pen bang hiam cih leh, pa ka nu koi a om hiam kici sei ve maw, nute kidong sei in ah nute kisapna tampi tak om hi. Tua manin ah nute in ah tha hong san un la, khangnote tawh i Zogam zun khawm ding hi hang. Khangnote tawh i Zogam maban saupi om lai tuate, khut khat tawh khe khat khai a, zun khawm ding. Dina i gen banga, siate zong hong kithei thakthak un teh, a pang lote zong pangpang un teh maw. Tuni ciang dong a khangno thei lo Zomi sungah zong a hon khat om lai hi. Amaute zong ngaklah lo ding, gensia lo ding, thungetna tawh, en a na pang peuh le khatvei teng i Zogam hong pal lut cianga amau zong hong kisuang lah loh nading uh a maw, khatvei teng hong nung kik ding uh a lai, kei bel a na khial kha maw ki ngei cia kisik a, a vai, bang kici ding hiam, hun kikhial gawp mah a zong hong kileh kik samsam ding uh hi cih muanna tawh nute na tha hong san semsem un. Cina hi, tu laitak India Pakistan buaina pen tawh kizoi tawh na nute tha hong pia lel ni ngei ken. Lungdam ei mete, nute numei lel lel cina, ei Zomite bangin i hong kisimmawh pha deuh pha mahmah e maw. Banga numei pen kisimmawh pha deuh ahi hangin ah tuni na live hong ngai mete, live hong share sak mi tampi tak om na hih manun nakpi takin ah lungdam ing. Nute nong pahtawina uh, nute nong itnate hang un nakpi takin ah lungdam ung ei. Leitung bup ah nate tate a nat ciangin ah nute man kithuakpih a, i gam i lei ah zong hih danin ah sihna le i gam i lei ah tanna i ngah ciangin ah nute mah kilaitang na ngeungau hi. Khat veivei ciangin ah ko zong banga lungsim ah a gikpi zong om thei mah ta se le, aw, ko hangin ah i tangvalte khat in ah nek khat a gil khat a pah tuam uh le a khua uh a lum tuam khak le a omdan khat a nop tuam khak le cihna tawh mate ko zong hong pang tentan bek tham lo in ah no mipite zong nong en tinten manun ah nakpi takin ah lungdam ung. Khat veivei ciangin ah a lungkithei pahpah mite kia, mite a ding ci mai ni. Nang zong tun Zomi a dingin ah na kihelna hon khat om simsim ta ding mate. Ina a diakdiak ina hi le ZSF a bang tun a nih veina i na tham bang a kipan ding ci le. Hih bang ina na i minam a ding ina na mapannate ah na lung a kiat ciang ina bangte tawh tha la a mate, khat veivei ciang ina ko bang hi le a kipan zong i kim a minam nasem kei gam a ding deih taka a pang kei cih sang ina, a panpih kici hi lel mate, a panpih ciang bang bek ina ka kingaihsun bua maw. Ka sep theih luat uh zong bangmah om tuan lo. Mi nong simmawh lawmlawm ciang na san a gen khia. Tua khit teh mi a pe nuam sum teng kaikhia om ina khak ciang bek ina ka hih theih luat uh zong om lo mate, khat veivei ciang lungkiatna zong om kha thei. Deih bang ina piang i sak lo hun ciang zong om kha thei. Nang zong tua dan mah hi kha ngelngel dingin kong lamen a, tua bang hun ciang a na lung a kiat lohna a hang le bang dan tengin nang thakhauhsak kik hiam cih mate. Lungkiat khat hi le te bel hong kisam thei lo ding ei ve maw, minam nasepna ah. Tuni hih lai va thu nong gen pen na lungkiat het lohna hang ei ciang a hih na thusim nong gen thei dia. Lungdam e. Mihing i hihna tawh lungkiat hun om lua hi mah a maw. Ahi hangin ah, kei zong hi mah e, lungkiat hun om mah. I theih ding khat a ken tha ka lakna pen bang hiam cih leh na limlim pen ei deihna, ei ngaihsut zia le en hoih dinga i gelna teng tawh zong a pai den thei lo hi cih zong i theih ding kisam cih a khatna hi. Tua zawh ciangin ah i nisim nuntakna i sep le bawl i nekzonna ahi ta zonga na i sepna bangteng ahi zonga, lungkiat hun, lungngaih hun om mah, lungkham hun om mah. Ahi hanga tua i lungkham, i lungkiat hanga zong i khel theih zong om tuan lo hi maw. Tua mana lungkhamna i cihte, lungkiatna i cihte pen batlak, batlak lak ding hi lo maw. Cih zong kei zong tha ka kipiakna khat hi. Ei i deihna tawh na pen i khel theih thu om lo ina. Tua sungah kei ka muang zo pen, ka hat pen cihna hi loin, ken Pasian kiangah thungetna tawh ma pang gige in. Ka hih theih zah ding tuni ciang dong pen Zogam a dingin a thu ngen den in. Nisim in ah ka nget khak loh hun om kei. Hih pen banga ahi in ah, ong gen ngam ing maw, Zogam a dingin ah cih khat kei sepna hi in ah, tua pen Pasian thu le la tawh banga tha la in ah, tu sung teng bang pen bang hiam cih leh kei bang in ah, i galvai tawh na tuamtuam tampi tak om ahih ciangin ah, leitungah galbuai hun ciangin ah, gal kidona hun khawng a om ciangin ah, mite galdona pen, mite galkap vai pen bangci dan a mite in galkap ua, banga gualzawh hun, guallelh hun ahi kei uh leh amau hoih a sak ding dan uh a ngaihsutna hun uh a i bangci ding i hi hiam, a lungsim a tha piak uh pen a deihna bang uh a pai loh hun ciangin bangci uh hiam cih zong ka tel nading kei bangin YouTube khawngah tha ka lak nading galvai e bangvai e ahih kei leh leitunga makai te tangthu khawng bang kei bangin ngai thei zel ing maw. Tua hi in ah hih teng tawh a kizui a ken bel Pasian kiangah tha la gige ing. Lungkiat hun tam lua mah e, thanem hun tam lua mah. Ahi hang minam khat a Pasian hong bawl pen minam khat i hihna pen i kisak theihpih a Pasian i belh nak leh i lungkiat hun a zong e, kei minam khat a Pasian hong bawl hi lo maw, ka minam ka it ding mah hi ven cih ngaihsutna nei, tua pen tawh tha la kik zel. Tua zawh cianga banga Pasian in zong Israel-te Egypt pan a paikhiat uh cianga Pasian a zakdah mahmah pen bang hiam cih leh phun hat lua mahmah hi ve maw Israel-te. Phun hat lua mahmah i ciang uh a ei mipite zong kitua ci, Zomite zong kitua ci. Kei mimal, kei mahmah zong kitua ci mah e. Kiphun hat lua hi hanga, i phun hanga, i banga i met nading bangmah om vet lo maw. Tua mana i phun hatna teng khiam. Kei zong hi, ka phunphunna zong om lua hi mai, kei mimal ah maw. Ai, hanga phun lo teitei sawm zel cih khat hi na. Tua pen i Pasian khatna koih in, Pasian ah hatna la kik zel hi. Kumpi David in a Pasian kiang bang gen hiam cih leh, Topa Pasian aw, na Kha Siangtho pen keimah sung pan lakhia peuhmah ken, hong lakhiatsak mahmah ken ci a nget ngaungau banga. En zong Pasian Kha thu um mite i hihna tawh i tencilh pen, hong tencilh pen Pasian hong lakkhiatsak loh nadinga tua pen thungetna tawh tua Pasian Kha Siangtho pen hong opkhumna nei peuhmah le, bang i ci ding hiam, i minam i itna Pasian hong bawl tu hi cianga hong thaksuah zel, hong thaksuah zel hi ei. Kei bang zong ka lungkiat hun tam peuhmah. Tu bel dai ta ning ei. Koi a koi a zong ka cih hun tam peuhmah sam maw, ahi hanga ni khat zong daih kei maw, ni khat zong daih kei. Bang hang hiam cih leh, Pasian ka itna in ah ka minam ka itna hong thaksak zel. Pasian in zong tha hong pia zel cih khat hi in teh. Pasian pan tha la ing. Lungdam e. Ye, thupi mate, nisim a Zogam a ding thungen ngam. Thungen cih pen thupi sa mahmah ing mate. Khangno tampi takin ah minam le gam thei lo in ah, minam le i gam i zia thei lo in ah, a ut bangbang in ah ot lai takin amah a nia tangval lai khat in ah nisim a Zogam a ding thungen cih pen na sia mahmah mate. Kei zong hi mah ei, ka lungkiat ciangin ah i deih dan in ah pian lo ciang Lai Siangtho sim le hang, tha khat teitei kingah mate, tua lamdang mate. In ah, hih nong muh teng uh mate, ko zong a ut kei cih zong hi tuan lo mate, minam a ding kei bang khat veivei ciang bang, nang bang na ci diam ci. Pasian in ah hih hong beisak dah lel le khat veivei ciang i nasep zong kipelh ei mate, i lunggimna zong tam ei, vei kei suk lel le hang hi lo hiam mate. Topa hih ka minam le ka gam deihna te hong lakkhiatsak le te ka tawl a dam zaw tam cih zah dongin ah kei zong ka lungsim ah om thei ngei e. Nang e le tua danin na om kha na, gim na kisa thei lua hia cih dan khat. Te ni a ki Om lua mah e, om lua mah e. Tua zawh cianga i hizah donga minam itna ci mai ni, hong na pattah ci ding hi hiam, ka nu le ka pa hi maw. Tua manin a nu le pa ten zong minam itna kician khat nei le tate zong pattah nading a hoih hi, bang hang hiam cih leh mihing khat nam khat a Pasian hong bawl ahih manin a nu le pa ten zong tavuan nei hi hang maw. Ei Zomite pen i tangthute pen gelh thawh ah tam lo in ah thugo siah kici thu kipia sawn kipia sawnte i hih manin ah nu le pa in ah minam it ngiat, tuni ciang dong pen nu le pate khang ham ta mahmah, upa ta mahmah zong ah a hat thei zah uh a biakinn khawng ah antang khawng ahih kei leh thungetna khawng ah a ciah ciah den hi un. Amau zong minam it nading, bangci ding, hong pattah uh ci mai ni. Tua teng tawh zong tha kipia tuahtuah ci mai ni. Nu le pa khawng tawh zong kiho in ah minam vai khawng gen ngei ngai zen cih dan khat maw. Tua hi ciang a thugen ngai khia khempeuh in zong ci mai ni, tuni kong cial nop, kong ngen nop ah nu le pa i hi ta zong a, pi le pu i hi ta zong a, ahih kei leh nungak tangval i hi na, naupang i hi ta zong a, khat le khat pen minam a Pasian hong bawl pen kisak thei pen a khat le khat minam it ding zia pen kipattah in a kihilh le a ci pen a kituhtuh hi maw. Tua hi in i minam kikheng thei lo ding, i hihna zong kikheng thei lo ding, kilaih thei lo ding. Tua pen i dinna hi in a mihing khat a Pasian hong bawl, ka gengen sa bang a Zomi pen Pasian in thupha hong piakna min ahih ciangin a Zomi mah dinpih ngam in a khat le khat kipattah le tua pen a tha kimu, tha kingah to. Hi in a, bang a i lungkiat hun a zong bang a Zomi a na it deuh mah khawng tawh kiho ding in a thu kikum le hong thak zel, hong thak zel hi. Tua khat ahih ciang a hong langpang zo zong a om ciang a, a lai lungdam peuhmah ei, nong langpang a tha hong guan hi teh i cih siam ding zong tua zong tha hong pia khat hi, tua dan a la thei zel ci ding hi inteh, lungdam ei. I mai mate, i lakkhiat nop hang i deihna pen kilakkhia thei lo. Pasian in a hih sungah i sisan kilaih thei lo pen ahi mah e maw. I sisan ah i minam hihna bel ei ciang a, tua khit teh a veite zong a mawk teh in tuat keng kei bang, hih Pasian in a vei hua Jerusalem biakinnpi a lam kik, Ezekiel bang hi teh. Pasian in a cihna biakinnpi lam kik ding a lunggulhna a nei ding, Pasian in biakinnpi lam ding a lunggulhna a nei, deihna a nei mite tawh ka lam khawm hi ci maw kei teh. Tun zong ei a vei pha deuh teng mate, a om hong thei lo teng ei le ei ut thu hi lo a, Pasian in a hong teel ngiat hi ci khat zong kirimai kawm le hang zong hi ding hi zaw maw. Kilakkhia thei hi pen gam a ding a Pasian in a na sem ding, a vei dingin hong deih ahih man a, bang a le khat gam a ding i sep khop kul maw, tua thungetna maw, piakkhiatna maw mate, ahih kei le i gam a ding give up theih lohna maw, khat teitei tawh bel mapang i pan loh phamawh a, tua ding a Pasian ei hong sap hi ci khat hi lo dia maw. Bek tham lo na Zomi in a i hih le i tate nute diakdiak a di, i thupin mahmahna US gam ah i om zongin ah, Kawlgam laizang ah i om zongin ah, koi koi ah i om zongin i tate hih i pau, i Zo pau mate, i kam paute hilh ni, mangthangsak kei ni. Pasian in ah Zomi nong bawl ahih manin ah i paute, kam a pau hih minam tuamtuamte i kamte zong Pasian kiang pan i ngah ahih manin ah, Pasian kiang pan i ngah i kam paute, i minamte a manthat loh nadingin ah nute in ah tawan le, tawan lianpi le mawhpuakna lianpi kinei ciat hi cih mate, kigen phapha nuam hang ei. Star tampipi nong piate kiangah nakpi takin ah lungdam ung ei maw. Comment pen tam sim kha man kei ung ei tuni maw. In ah gen beh nop khawng om lai diam thei lo maw. In ah nute tua hong tung ding Sunday pen nute ni hi pha deuh ei teh. Nute i thupitna denin zong tawm khat hong gen khin na ve cin. Tawm khat mate, leitung bup a om nute na zahtakna maw, nute na thupitsakna maw mate, tawm khat nong gen beh thei lai ding hia, Pu Thang Bawi? Lungdam ei. Nute i cih ciangin ah a manpha penpen in ah ei a neu deuh ah gen le Zomite nute tengteng tungah a masa pen in ah lungdam thu hong ko ing. Tate nong pattahna uh, nong itnate uh maw, nong makaihnate uh hangin ah Pasian in ah thupha thamsiam hong pia hen la, cidamna, ludamna tawh, bang a hia, tate makaih thei zel ding, pate, tate makaih thei zel ding le minam a ding a kalsuan to zel dingin ah nute in tha hong san un cih tawh hong vaikhak in. Tua zawh ciangin ah nute i cih pen a kilaih thei lo hi in ah, phattuamna, manphatna tampi tak om in ah, nute lo a pen innsung pen kim lo hi. Tua mah bangin ah, bang a Christian innsung kuan ah zong nute lo a, bang a hia, vai kisat thei lo ahih manin ah, nute tha hong nem thei un la, nong nute tha nong nem ciang uh a innsung pen thanem vek hi mawk in ah, nute na hatna hong la un la, Pasian na hatna hong la un la, Pasian in thupha a tamsiam Zomi nu khempeuh thugen a ngai khiakhia, tuzan ahi ta zong a, zing ciang maw, thai ciang maw na ngaikhia ding teng nute khempeuh tungah zong ko Zomi, Zosuan na tate tengteng in ah, pate a dingin zong lungdam thu hong ko ung. Pasian in ah thupha, lapha, lawhcinna, daupaina, mavanna nute hong pia hen la, Zogam Zomi a ding le innsung kuan a ding a na kalsuannate uh, Pasian in ah a tamzaw sem a thupha hong pia hen la, i bang a hiam, mailam ah ong pi to un, ong pattah to un, ka lungsuanpih un ci-in ah nute kiang thum nuam ing. Tua le tuni ka live ah ong kihel hiah han lut nang e le, lungdam kohna maw, nute tungah maw, gen nop khat peuhpeuh khawng om kha dia? Gen om lo ding maw? Ina lungdam ei mate, tuni live nong etsak man un lungdam mahmah. U Thang Bawi pen question bekbek ong dong ka hi teh nang personal view tawh mate, na gen nop beh lai khawng om dia, i hunte zong tak bawlbawl nuam ta hi teh. A tawpna dingin ah ci mai ni maw, i khakna dingin ah thu khat ka lungsim ah om khat hong gen pak leng, nunga i salphate in ah mi khat a luang tungah Pasian thu, Pasian Lai Siangtho thu bangah a kigawmkhawm i ci ding hiam, laibu a kibawl pen ka telkhelh kei leh ZSF mapanna tawh tua laibu pen a kibawl hi in ah, i galkapte ei ta zong a, a kua kua Zomi khempeuh in Pasian pen nambat khat a koih ni ci-in ah hong cial nuam ing. Tua tawh kizui in ah a diak khol in ah, Pasian leitung pen i khualzinna hi in ah, Lai Siangtho ah kum 70 hatna ziakin kum 80 hi a cih mah bangin ah, tua zawh dam lai te bel banga kimthuakna lel hi a cih mah bangin ah, leitung tomcik sung i nuntak sungin ah, Pasian lung i tumna hiam, i piangthakna hiam, i khalam dinmun zong ki-en pha ni ci-in ah Zomite hong cial nuam ing. Tangthu khat hong gen pak leng, numei khat, lasiam mahmah khat om in ah, lasiam mahmah khat om in ah, tua pen pasal a hau mahmah khat in ah mopawi zi nei dek, zi a nei dek in ah tua lasiam nu pen cialna pia in ah, hih ni ciangin ah zi nei dek ka hih manin ah la hong saksak in ci-in invitation laikhak. Tua pen laikhak in ah, tua a mopawi ni hong tung ta. Hong tung tak ciang a, aman zong, oh, kei bel lasiam a minthang lel ka hih ciangin ah, va pai lel leng, kilut thei in ah program zong kihel thei lel ning ci-in a va pai tak ciang a, gate cingtu, gate ngaktu a na om in ah, a gate ngaktu pen in na min hong gen thei dia ci a, a min a gen ciangin ah, na min hi deh laibu sungah om lo hi ve aw, bangci dan hi maw ka hi a, na min na gelh dan, na gen dan banga lem lo hi a, kei le dik lo hi a, hong gen thak sin ci-in a min a gen kik ciangin ah zong a min mu lo hi. Tua hi leh aman zong kei hih tengah la sa ding hi veng in, a program ah zong om hi veng aw, hong lutsak lel in a cih ciangin ah tua gate cingpan bang ci hiam cih leh, hih tengah na min a pa kei a leh a sungah zong lut thei lo ding, la zong sa thei lo ding hi teh, a na ciah kik in ci-in tua nu pen a ciah kik kisam. A ciah tak ciang a bang ci hiam cih leh amah zong kingaihsun ngeungau, kingaihsun ngeungau in ah, a bang hang ahi tam maw, hih dan a kei lasiam a cialna zong a mu gegu hi napi in, bang hang a hih dan a ka tungah hong tung hiam ci a ngaihsut ciang a, aw, mawk peuhmah, ken a lai hong cialna pen, a lai pen a na kem lo in ah, thu dang vai dang tawh buai cih tak a ka buaina hang teng tawh tua pen a na thupi koih lo in, lem lel in teh ka cihna tawh ka lut sawm pen tua pen kei mawhna hi, kei khelhna hi ci. I gen nop pen bang hiam cih leh, leitung tomno cik sung i khualzin sungin ah bangbang i sem i bawl ahi ta zong, Pasian in ah a hong sapna pen ah i buai khak lo a, Pasian pen masa i koih lo a, Pasian tawh khalam ah kizopna i neih kei leh, ei leitung i khualzin hun hong bei tak ciangin ah vantung gam kitung lo thei hi. Tua manin ah Pasian tawh i kizopna pen bang om hiam? A diak khol in ah galkapte bang hong ci leng a masa pen ah, mihing a ding a, gam le nam a ding a lubuk phal a kalsuan i huh ciangin ah, galkap ding i va kuankhiat ciangin ah cidam a kitung ding hiam, kitung lo ding hiam cih zong kithei lo hi. Ahi hang a, na mi na sate, na gam le nam a na itna uh tawh kalsuan na hih manin ah, lubuk phal a zong tuni ciang dong ah Zogam galkap tampi tak zong in a nuntakna a na pia ta. Tua manin ah leitung i dam lai a, na dam lai uh a, gam le nam a ding a kipiakkhiatna uh pen tomno cik sung i nuntakna hi a, ei a ding a a hun hong tung ciang a i ciahna ding pen i tangtawn tangtawn mun ding ahih ciangin ah Pasian tawh i kal pen i bawl pah hiam cih ki-en kik tak ni. Tua manin ah hih tengah hong ngaikhia khempeuh zong, a kuamah khempeuh zong tuni in ah a thakin ah minam vai i gen ahi ta zongin ah, a thakthak in ah hong cial nuam ing. Pasian tawh i kizopna pen a manna hiam? Pasian tawh i kithei mahna hiam? Pasian pen banga ei hong gumpa, ei hong gumpa dingin ah i sangna hiam? Pasian tawh kizopna i neina hiam cih mimal khempeuh tu zan in ah, sun a ngaite zong sun in ah, zing a ngaite a ding zong tu zing in ah a thakin kingaihsun ni. Pasian tawh i kizopna a man lopi ahih khak leh tu hun mahmah in ah Pasian tawh i kizopna thaksak ni. Pasian tawh i kizopna pen haksa het lo hi. Topa Jesu aw, kei mawhna hang tawh nong si a, tuni in ah kei mawhna hang tawh nong si man in ah kei man tangtawn nuntakna nei hi ing. Nangman ka mawhnate hong ngaidam in, thupha hong tawi in, nangmah kiangah nangmah ka Lal ka Hondampa ka Pasian in kong sang ngiat hi, cih teng tawh gen le Pasian tawh i kizopna hong om hi dingin haksa vet lo hi. Pasian tawh i kizopna thaksak dingin ah tua hi leh i minam i gam i itna zong hong thak semsem ding hi ei cih tawh hong cial nuam ing. Tua manin ah mi kuamah khempeuh, Zomite, i kha a manthat ding zong phalkhang, i gam i nam a manthat ding zong phalkhang. Tua manin ah i gam a ding, i minam a ding a kal i suan kawmkawm in ah Pasian a dingin zong kalsuan hi in ah, mite in ah i kim i kianga te in ah, aw hih Zomite kuamah tawh kipawl thei lo, kuamah tawh kigawmkhawm thei lo hong cih hangin phamawh kei. Pasian tawh i kigawm a, Pasian tawh i kipawlna ka leh ei a ding a khatvei thei Pasian in ah gam a hong piaksate ei khut sungah hong tung kik ding a, ei man Pasian hong piaksa gamte hum ding, kemcing ding, khangtosak ding hi hang. Tua manin ah i khalam zong ki-en cian thak ni. Tua hi leh salamah thupha hong om ding a, Abraham zong a pa inn ah milim bia, a pa pen milim bia hi in ah, a pa inn sung pan a Pasian in a sapkhiat tak ciangin ah, a milim biakna pan a paikhiat tak ciangin ah Pasian in thupha pia hi. Tua manin ah ei Zomite zong thu um mi i kicih leh Pasian tawh i kizopna pen masasak in ah Pasian mah a khatna ah koih leng i gam hong pallun ding a, i kalsuannate hong man ding a, i nasepte zong hong lawhcing ding a, hong daupai ding a, i gam hong pallun kik ding hi cih tawh ka thu hong khin ning e. Lungdam ei, Pasian in thupha mimal khempeuh hong pia ta hen, aman minthanna, minletna, vangliatna tangtawn tung ta hen. Na ki mute khai, ki dodon. Iye mete. Lungdam ei. Minam bek pum it hi lo na, Pasian itna tawh minam a it khop ciang a, a khauh pai mahmah hi mete. U Thang Bawi pen. Ina mimal khat ciat zong piangthak sitset a om ding, i galkap tang, Zogam tangvalte bang piangthak sitset a om ding. Zogam a ding na nuntakna na piak le zong na kha ina vantung gam a ngah ding a, piangthak sa gam le nam a ding a ding ngiat ding hi hang ei. Tua piangthak photphot leng thumanna le cihtakna tawh kinungta ding a, i gam i a i itna zong thuman lohna tuamtuamte kimudah ding maw. Ina thumanna le cihtakna tawh i gam it dan zong man ding ahih teh piangthak ding, Zogam it cihtak a it ding, Khazih le i Zogam a ding, Khazih le i minam a ding ina a mapang kim ciat dingin tuni live a en mi khempeuh Topan thupha hong pia hen. A tawpna ding ina tua nute ni ei ciangin mate, nidang hi leh Zogam itna late tawh khum hi mah ta se le hang, Zomi Women Power tena leitung bup a om nute pahtawina kawm ina nute ngaihna la khat tawh tuni tak pen khawlbawl ni maw. Ina Topan a en mimal kim ciat thupha hong pia hen la, mai kal ah cidamin kimu kik ni ei, Zogam tangvalte. Hong phawk ung ei, Topan thupha hong pia hen aw. Amen. Bye bye. Salute.